Tuzing caan ah kan zapi te i hrawmṭi dingin kan tlangtar pahnih le a dang pakhat te ka vun rel lai. Kan tlangtar pakhatnak Joshua dal kua dal khat caang kua. Keimah nih nawl kan pek, a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kal hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Cun kan tlangtar ṭhiamṭhiam Filipi cakuat dal khatnak caang 20 le caang riat. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. A dang pakhat vun biat chap ka duhmi. Number dal 14, number dal 14 caang riatnak in ka rel lai. Bawipa cu kan cungah aa lawmh. Bawipa cu kan cungah aa lawmh ahcun hi ram chungah cun a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Cun cu rammi cu ṭih hna hlah u, zeitintiah kan caah rawl pei an si ko cu. Annih an himnak cu an sinin ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei a um cu, ṭih hlah u, tiah an ti. A biathiang kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Ka. Remdawh a kan sakpiaktu kan mino nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan ṭhahnem taktak. Mah hihi Khrihfabu nan ṭhawnnak, nan thazaang nan ngeihnak a langhnak pakhat a si tiah ka ruah i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzing caan ah nan sinah thawngṭha chim kho dingin Pathian nih damnak a ka pek i caanṭha a hun ka sersiampiak caah Pathian min ka thangṭhat. Cun Zion Tipil Khrihfabu chung i rianṭuantu pastor le a dang rianṭuantu an dihlak cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Zion Tipil Khrihfabu hna i caan hun ngeih khawh hi a har taktakmi a si. Cu chungin tuzing caan ah caan an hun ka pek ve. Ka lawm tuk hringhran. Atu hi Zion Tipil Khrihfabu ah a voi thumnak thawngṭha ka chim caan ka hmannak a si. Atu hi a donghnak zong a si kho men. Biakinn thar nan sak dingmi a hmanthlak ka hmuh i hi chung i caan va hman te lo ding belte hi cu ka siaherh ngaingai. Biakinn pi hi vun hmu kho cang usih ti hi ka thinlung ah ka hlam tuk hringhranmi a si. Aa dawh tuk hringhran. Pathian nih hlawhtlinnak he lam in hruai ko hna seh ti zong hi kan thlacamnak si. Tuzing caan ah hi bantuk nikhua a chia kan ti lai lo, furpi ni ruah a sur hi nikhua ṭha a si an ti. Ruahpi sur nih a kan dawn kho lo. Biakinn chungah a phan khomi zumtu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Salvation Army a rak dirhtu William Booth an timi pa hi mi minthang ngaingai a si i mah hi nih hin a rak ti balmi cu minu mipa a ṭhawnnak hi Khrih cungah zeitluk in dah aa ṭhumh? Khrih ah surrender zeitluk in dah a tuah khawh ti cungah aa hngat e tiah a rak ti bal. Nihin kan caan sining kan zapi te nih kan hngalhmi a si i pittet ngaingai in awlokchong thinphang ngaingai in kan um lio caan a si. Hihi lio caan ah hin Khrihfa kan sinak Khrih ah kan i ṭhumh deuhdeuh i thla zong kan cam deuhdeuh i Pathian he pehtlaihnak kan ngeih deuhdeuh a herh lio caan a si rua tiah ka ruah. Israel mi tuanbia kan zoh tikah Pathian thimmi miphun, Pathian nih dawtmi miphun tiah kan ti hna i an nunnak, an lamthluan, an tuanbia kan zoh tikah hin an nun hi a rocar ngaingai ve. Atu le atu hi miphun dang sal ah an tang, mi duh lo rian an ṭuan, harnak a phunphun an tong. Cucu sal an tannak in kamhmi ram an co khawhnak hnga ding caah rili sen an tan a hau i thetse ram zong an tan a hau i kamhmi ram Kanaan ram an phanh khawhnak hnga ding caah Jordan tiva zong tan a hau. Nihin ni kan nih kan dirhmun zongah cucu thil tampi chungah kar hlan a hau vemi kan si. Vawlei kan nunnak ah hin Khrih nih hin harnak ton hi a kan sianh ko. Asinain mah cucu harnak nih a hrawhmi lam tanṭim ah a rawkralmi si hi a kan siang bak lo i harnak chungin amah Khrih he tinhmi hmun a phanmi, kamhmi ram a phanmi si ding tu hi Khrih nih a kan duhpiak zungzalmi a si. C.S. Song nih a rak chim balmi cu vawlei hi ngaihchiatnak le harnak lawngah kan ruah awk a si lo. Khua a muih tikah thaizing ni ceu dawh a chuak ṭhan lai, khua a dei ṭhan lai ti kan hngalh. Jesuh Khrih vailam cung i a thih lioah chunmui a tlung i vawlei pumpi muihnak nih a khuh kha ruahchannak ni ceu thar dawh a chuak ṭhan lai ti hmelchunhnak a si ee a rak ti. Harnak hi a phunphun lungretheihnak, nganfahnak a phunphun chungah kar a hlang khomi kan si i mah cucu kan harnak, kan lungretheihnak cu zeitin in dah kan ton ve lai ti tu hi zumtu hna caah hin biapi ngaingaimi a si. Ṭihnung yaṭha aa citmi tazi yaṭha aa citmi pa, nu, pa farual kong an chimmi unau rual pathum an pa nih mah cucu ṭihnung yaṭha cu a citpi hna i zanlei an ṭin ah an nu nih bia a hal hna an ti. Kha nan i citmi cu zeidah a lawh tiah upa bik a vun hal i a ka pawng i ummi vialte hi mithla ṭihnung lawng tiah ka rel hna i khuazeika ka um le zeiti ka um zong ka hngal lo i ka nau le le ka pa le khuika an um ti zong hi ka hngal lo tiah a nu cu a leh an ti. A lainu a vun hal ve nang tah zeitin a vun ti i ka pawng i a ummi vialte hi mithla ṭihnung lawng te ka rel hna i zeihmanh hmu lawlaw hlah ning ka ti ka mit kaa chinh i zei an si zong ka hngal ti lo a ti an ti. A hniang bik te cu a vun hal ve i a lehmi cu kei cu ka pawng ummi hi ka ṭih tuk ko hna. Asinain ka pa hram te ah ka ṭhu i a ban te kaa tlaih i hnangam tein ka ṭhu ko tiah a ti an ti. Nihin Khrihfami hna kan nunnak ah cu bantukin kan pa ban te i tlaih in a kan umpitu Pathian a si ko ti hi nifate biakinn chung lawng ah si loin zei kan tuah paoh ah nifate kan nunnak ah kar kan i hlanpi i cucu kan ṭhawnnak kan thazaang ah kan i lak ding ding hi biapi taktakmi a si. Atu kum kan tlangtar ah Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si ti si. A fiang ngai ko, hrilhfiah len hmanh a hau rua lo tiah ka ruah. Cucu a fiang bakmi si. Kan ṭhawnnak a si bantukin kan teinak zong a si. Ṭhawnnak le teinak hi ṭhen awk an ṭha lem lo. A ṭhawngmi cu teinak an hmu ko. Annih cu a der deuh nain a tei tiah kan ti sual men lai. A ṭhawn deuh caah a tei khi si ko. A der deuh caah sungh khi a si ko. Ṭhawnnak le teinak hi ṭhen awk ṭha loin hmunkhat te ah a ummi an si ko. Hi ah hin Joshua dal khatnak kan zoh tikah kammi ram Kanaan ram co khawhnak ding caah timhtuahnak an ngeihnak a si i cu ahcun Joshua sinah rian fial in a ummi cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih nawl a pekmi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti hi dal relnak pakua tiang hin voi thum bak ti a nut. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko, ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko ti a nolh lengmang. Biapi taktak ah a ruah caah a si lai. Cun a pahnihnak ah na thinphang hlah, na lung zong dong hlah a ti. Cun khuazei na kal hmanh ah khuaawng na pem nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah a ti. Cun hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hna hlah seh, cucu chunzan in na ruat lai a ti. Joshua nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a ṭhawn khawh nakhnga ding caah cucu vialte cu timhtuahnak Pathian sinin ngeih a hau. Pathian nih nawl a pekmi a si. Cucu Pathian nih timhtuahnak ngeih ding i a fialmi vialte cu Joshua nih dah a tlinh maw? Kan vun zoh ta lai. Joshua nunnak kan zapi te nih kan theih tawn lengmangmi a pakhatnak number 13 14 chung ta ti kha kan zapi te nih kan theih bantukin Kanaan ram ngiatu ah Moses nih Israel miphun chungin minung 12 a thlah hna i caan saupi an va rau. Zeitindah a khuaram cu a um, a ṭhawng maw, an der maw, kulhmi a si maw, si lo maw, ningcang kha ṭha tein va ngia thlai u a ti hna, a hlatter hna i cu hnuah an ra kir ṭhan i Israel mi vialte cu atu bantuk hin an i pum i hmunkhat ah cu ahcun bia cu an phorh hna. An chimmi cu an khua hi kulh ngeimi an si, an ṭhawng ngaingai, an ram cu a ṭha taktak, cawhnuk le khuailiti luannak a si taktak. Anak tefa hna kha an um, mi ngan pipi an si. Hit mi hna, Amalek mi hna, Jebus mi hna, Amor mi hna, Kanaan mi hna kha kan hmuh hna. Cu ahcun Kaleb nih khualrang in hung um hnawh hna usih, zeicahtiah fawi tein kan tei ko hna lai, a ti Kaleb nih. Cu lio ahcun a dang ramngiatu minung pahra nih khan an timi cu zeitindah kan tei khawh hna lai? Kanmah nakin pei an ṭhawn deuh cu. Annih cu cuka ram chung i a ummi vialte a ei dihtu an si. Nephilim in a chuakmi hna, Anak tefa hna, mi ngan pipi an si i kan tei kho hna lai lo. Anmah kan hmuh hna tikah kanmah le kanmah hi khaubok tluk men ah kan i ruat. Kan tei kho hna lai lo. Israel mipi cu bia an phorh hna. Cu tikah Israel mibu vialte hna cu an ṭap i cu zan cu an zapi te an ṭap dih a ti. Moses le Aaron cu he ti an zeih hna i an phun an zai hnawh hna i zei ruangah dah Egypt ram ah khan kan rak thih ko hnga lo, thetse ram ah khan kan rak thih ko hnga lo. Bawipa nih hi ram ah hin vainam in thi awk hnga maw a kan luhpi hnga? Kan nupi le le kan ngakchia hna hi tlaihkhih awk men an si lai. Mah ca cun kir hna usih, hruaitu pakhat kan i thim lai i kan kir ṭhan lai an ti. Kir an i tim. Moses le Aaron cu zapi hmai ah cun an bok a ti. Cu tikah Joshua le Kaleb nih an puan an thleh i cu ahcun zapi an lehmi hna cu tuzing caan i kan relmi kha si. Bawipa kan cung i aa lawmh ko ahcun hi ram chungah hin a kan luhpi lai, a kan pek hrimhrim lai. Bawipa cu a doh bel do sawh hlah u. Bawipa cu kanmah lei ah pei a ṭan cu, cu mi hna cu ṭih hna hlah u. Joshua Joshua cu Pathian nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a um tiah nawl a pek bantukin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in a um lawng si loin zapi sinah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um dingah thazaang a pe khotu dirhmun a ngeitu pa a si ti hi kan hmuh khawhmi si. Nihin kan dirhmun ah mi tampi nih kan tei kho bal lai lo. Zeitindah mei kan tei khawh lai kan ti. Kanmah thazaang kan i hrik dah tikah kan tei kho lai lo. Asinain kannih cu tei khawhnak dingah thazaang a kan petu Pathian a ngeimi kan si. Cucu dahkaw Joshua nih cun a zohmi a hmuh khawhmi a si cu. A pahnihnak ah a lungsaunak. Exodus 24 relnak 12 in kan zoh a si ahcun kan hmuh khawh lai. Pathian nih Moses cu tlang ah hung kai law hung um. Ka mi hna cawnpiaknak nawlbia le phungbia hna ṭialnak lung hna kha kan pek lai a ti. Joshua he timhtuahnak an ngei i tlang ah cun an hung kai i Moses nih a mi hna cu kha tlang kan kai lai, hika hin rak kan hngak u. Hur le Aaron nih an in hngah hna lai, bia a ngeimi nan um ahcun anmah nih an in ceihpiak hna lai. Hika hin rak kan hngak u. Tlang ah cun an hung kai i cucu tlang cu minmei nih a zual i a khuh i niruk chung ni sarihnak ah cucu minmei chungah cun Pathian nih Moses cu a uh i ni 40 le zan 40 a rau. Sau ngaingai. Mah cucu chung vialte cu lungdong lo tein Joshua nih Moses cu a hngah. A lung a dong lo. A lung a sau ngaingai. Thil thoknak i lungthawh hi a ṭha tuk nain a tanṭim i lungdongh cu teinak ah cun zeitik hmanh ah kan phan kho bal lo. Pehzulh a hau. Ka phungbia hna hi na hmurka zeitik hmanh ah na chuahtak hna na kaa nih chuahtak hlah seh a ti. Exodus dal 30 le dal thum caang sarih in a tanglei kan zoh a si ahcun Israel mi hna tonnak thlam kong kan hmuh. Israel mi hna nih cun Moses nih thlam te cu aa kalpi tawn i riahhmun leng ah khan a chiah tawn a ti. Bawipa he biaruah a duhmi cuka thlam ah cun an va kal tawn i Moses zong cu mah cuka thlam ah cun a va kal i zapi nih khan an zoh i thlam ka a vung luh ah khan minmei tumpi cu a rung ṭum tawn i Cucu thlam chungah cun Moses le Pathian hi minung le minung i chawnh bantuk tein bia an i ruah a ti. Mah cucu khawh cun Moses nih cun thlam cu a chuahtak tawn i thlam cu a chuahtak tawn i riahhmun ah cun a kir tawn. Asinain a salpa Joshua Nun fapa cu zeitik hmanh ah cu thlam cu a kaltak bal lo. Joshua nunnak kan zoh tikah Pathian nih a fialmi hna zeitik hmanh ah na lung dong hlah seh. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Ka phungbia hna hi na kaa nih zeitik hmanh ah chuahtak hlah seh a timi hi tlam a tlinh khawh dih. Pathian sinah thazaang a lai, caan a pek i timhtuahnak ṭha tein a ngei. Nihin ah teinak chung i kar kan hlan khawhnak hnga ding caah nang le kei zong caan kan pek ve a hau. Thazaang zong tampi kan chuah a hau lai. Judson nih a rak ti balmi cu pekchanhnak a um lo ahcun teinak a um kho lo. Pekchanhnak um loin teinak a um a si ahcun a hlan ah aa pe ṭhan cangmi an um caah a si lai. Pekchanhnak a um ko nain teinak a um lo a si ahcun kan hnu i a ra dingmi kan fanau hna nih an cu teinak cu an hmuh te lai a ti. 1457 in 1564 hrawng i Italy ram i zuksuai minthang ngaingaimi Michael Angelo an timi pa hi zuksuai a thiam tuk i a zuksuaimi hi zapi nih an zoh tikah hin zeitindah hi tluk in a thiam hnga, hi tluk in a suai khawh hnga tiah an khuaruah a har. Cu lio ah Michael Angelo nih a rak chimmi cu caan ka pekmi le zeitluk in dah kaa zuam ti hi zapi nih hngal hna sehlaw zuk ka suaimi ah hin an khuaruah a har hnga lo. Hlawhtlinnak teinak ka hmuhmi ah an khuaruah a har hnga lo a rak ti bal. Dawtmi u le nau, nu le pa hna, nihin kan dir hmun ah teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah thazaang tampi kan chuah a hau. Chawva tampi zong kan pek a hau. Caan tampi zong kan pek a hau. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in cuti kar kan hlan a si ahcun teinak a kan petu, ṭhawnnak a kan petu Pathian a si ti hi Joshua cauk in thazaang lak dingah vun chim ka duhmi si. Filipi cakuat chung i kan relmi ah khan nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um u. Mah hi teinak i a hram a sinak zong kha Paul nih fiang tein a langhter. Ralṭhat kan timi hi thazaang a dermi, kanmah nih kan va teimi hna, hihi nih cun harnak zong a ka pe kho theng lai lo, a ka tei lai lo, fahnak zong a ka pe theng lai lo tiah kan va ti kan ngamh ngaimi hna khi ralṭhat A si lem lo. Thihnak zong a phan kho ko, harnak zong ka cungah a tlung kho ko tiah kan hngalh ko buin dinnak, felnak kan ṭanh i kar kan hlan ngam cu ralṭhat a si. John Patton an timi pa hi Hebrite ramthar ah rian ṭuan ding aa rak i tim. A umnak hmun ah hin rian a ṭuan i zuri sabah sinah rian ṭha tein heh tiah teimak tein rian a rak ṭuanmi si i amah le si khawh tawk te cun a hlawh zong zeimawzat cu a rak tling ko. I ramthar ah rian ka ṭuan lai tiah aa tim i cu ahcun tarpa nih a hung timi cu Hebrite ramthar cu misa ei a hmangmi miphun an si i tarpa nih a hung timi cu a ziah mahika zong ah hin Pathian rian na ṭuan ko i Pathian nangmah le na si khawh tawk tein he tiah thazaang na chuah ko ṭung. Zei ruangah dah ramthar theng i misa ei a hmangmi hna sin theng i rian va ṭuan i va kal cu a hau i hika tein rian na ṭuan ko lo. Na kal lai i misa ei hmang an si na sa zong an in ei dih lai ti a hung ti. Cu lio ah John Patton nih a rak lehmi cu a tarpa nang hi atu hi na tar cang i a rauh hlan ah na thi lai i vawlei ah nin phum lai i ṭuangṭuan le cangcel le rungrul nih an in ei lai na ciam ko lai. Kei zong hi Pathian rian ka ṭuan ruangah ka va kal lai i ka minung hawi nih an ka thah i ka sa an ka ei a si ahcun nangmah na sa an in ei le keimah ka sa an ka ei cu zeihmanh i dannak a um ṭung lo tiah a rak leh bal an ti. John Patton nih hin thihnak zong ka tong kho ko, harnak zong ka tong kho ko ti kha a hngalh bu tein a herhnak ruangah ralṭha tein a dir ngam kha ralṭhat tiah kan timi cu a si. Kan Baibal ah hin Baibal thiam hna nih ṭih hlah u ti hi voi 365 a um tiah an ti. Cucu a ruang cu nifate hi nikhat caah pakhat lengmang in ṭih hlah u, ṭih hlah u tiah kan Baibal nih hin thazaang a kan pek zungzal ti hi an chimmi a si. Ṭih hlah u. Zei ruangah dah kan ṭih lai lo? Kan ṭhawn tuk ruangah si maw? Kan fim tuk ruangah si maw? Thil kan ti khawh tuk ruangah si maw? Si hlah ee. Ṭih hlah u kan ti ko bu ah hin ṭih lo awk a ṭha lomi hi vawlei ah hin tam tuk a um. Ṭih lo awk a ṭha lomi thil tam tuk kan ton. Cucu chung i ṭih lo te ralṭha te kar hlan ngam cu minung sining dirhmun thisa sining cun a har ngai ngaimi dirhmun a si. Germany ram i ralbawi Ziatchia minthang ngaingai Hitler chan lio ah Bonhoeffer pastor pa nih Ah, mah bantuk i zuri pa i mawṭaw a mawngh a si ahhin cun a chung i aa citmi vialte cah ṭih a nung. Mah cah cun zuri pa hi mawṭaw a mawnghnak hmun in kan ṭhawl a hau i a ri lomi nih kan mawngh a hau. Zapi nih sa an ei khawhnak ding caah cun sathi aa nehmi chungṭuantu kut cu a um a hau ko tiah a rak ti bal. Hitler nih cun a tlaih i a thah ve taktak. Asinain Bonhoeffer a thih bak ah hin Hitler a sung tiah an rak ti bal. Nihin ni ah Kan nunnak ah hin ṭih awk, thinphan awk, thlalaunak phunphun chungah kar kan hlangmi kan si i nihin ah sunglawi tein Pathian kan thangṭhat kho i thaizing kiptu hmaizarh hmaithla tah hiti ning tein pehzulh tein biakinn ah hin caan kan hmang kho lai maw ti hi ahohmanh i kan chim khawhmi a si lo. Caan kan ngeih lio te hin kannih kan ṭhawnnak cu Pathian a si bantukin Kannih kan teinak cu Pathian a si bantukin caan kan ngeih lio te ah Pathian sinah thla zong kan cam deuh a hau. Thazaang kan chuah deuh a hau. Kan i pekchanh deuh a hau. Thil ṭihnung chungah kar kan hlan caan caan tampi a um lai. Cu chungin kannih ṭhawnnak a kan pe khotu minung an si lai lo Pathian a si. Ṭih hlah u, ralṭha ngai in um u, nan ral kha ṭih hna hlah u. Cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si, tiah Paul nih fiang tein a kan chimh. Paul nih hin hi vialte chungin vawlei harnak chungin thil ṭihnung chungin teinak petu taktak Pathian a si ti hi aa fiang tuk. Paul nunnak kan zoh tikah zeitluk in dah Khrih lamkaltu a si ruangah harsatnak a ton. Paul nunnak kan zoh tikah voi tampi Khrih ruangah harnak a tong i Judah mi nih hin voi 30 le voi kua in voi nga fung in an tuk. Rom nih hin voi thum an tuk. Rom miphun hi cu Judah mi hi cu an phung ah voi 40 leng a lonh sual ahcun kan phung kan buar lai ti an phang i voi 30 le voi kua in voi nga. Rom miphun tu hi cu an duh zat in tuk a si voi thum an tuk. Lung in an cheh i voikhat hoihna cu a thi cang ti an ruah i cucu hnuah aa hrim ṭhanmi a si. Tilawng rawh, tilian, thlichia, tilet a phunphun voi tam tuk a tong. Dornak ngei lo, ei awk ngei lo, hni le puan ngei loin voi tampi a um. A donghnak ah a hngawng an tan. Paul le Silas thawngṭha an chim ruangah zapi an lung a tling lo i an tlaih hna i thonginn a chung chin ah hreng an hrenh hna i mah cuka hmun ah cun an chiah hna. Cu lio ah cun Zanṭim ah thla an cam, Pathian an thangṭhat i li aa hnin, thonginn kutka vialte a baoh dih. Thongcawngpa amah le mah thah aa tim, Paul nih a thlauh. Paul le Silas an luat. Cu bantukin Paul le Silas bantukin vawlei harnak Khrih le hreng chungin kan luat zungzal lai tinak cu a si hrimhrim lo. A si hrimhrim lo. Cu bantukin a luatmi pa zong cu a donghnak ah Khrih sal, Khrih lamkaltu a si ruang a hngawngtan a si ko. Sihmanhsehlaw Paul nih aa fian bakmi cu hi vialte chungin ṭih lo tein ralṭha tein kan kal ko a si ahcun, kar kan hlan ko a si ahcun teinak a kan petu taktak cu Pathian a si ko ti hi aa fiang tuk i cu nih cun ralṭhatnak le teinak cu a pek ko. Hi kongah Richard Wurmbrand nih tahchunhnak a pekmi te hin ka bia ka donghter lai. Richard Wurmbrand nih tahchunhnak a rak pek balmi cu hngerhte bu khat le bu khat ral hei do hna sehlaw Khatlei kap ah mipa ṭang sehlaw ahodah a tei lai tiah biahalnak um sehlaw kan zapite nih kan leh hngami cu mipa a ṭannak lei nih a tei lai tiah kan ti dih ko lai. Vawlei thlichia le tilet lakah harnak chungah kar kan hlan lioah ṭih hlah u, nan sin te ah kan umpi ko hna, kaan deu bal hna lai lo tiah a kan titu Pathian, a kan umpitu Immanuel Pathian kan ngeih a si ahcun kannih cu teitu kan si ko lai tiah Richard Wurmbrand nih a rak ti bal. Nihin kan minung tisa kan zoh a si ahcun kan ṭih awk thil tampi a um. Kan tei khawh lo ding thil tampi a um. Ral nganpi tangah kar a hlangmi kan si. Sihmanhsehlaw kannih cu kanmah leikap kan zoh bal lo i nihin ni ah teinak kan hmu ko lai tiah kan ti ngamnak a ruang cu harnak thlichia le tilet lakah a kan deuh bal lotu, a kan umpi zungzaltu kan ṭhawnnak le kan teinak Pathian a si caah a si. Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih a therang thlua kan chuahpiak ko seh.